tameṭṭut, asansur yeɛya, teccuḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, iruḥ yettmerra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, ur d-teqqim bu tmeẓẓuɣt, zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqendurt. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acufur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook ilɛeb-tt d apilut. Aya d la faute-ik akk, ay Pokémon. Ya leḥcic ttun medden, yemɣi-d ubrid di later-ik. Ma d aḥeddad i k-ikelxen, yecfa ctak iẓuran-ik. Ah, ah, ma d aḥeddad i k-ikelxen, ah, ah, yecfa ctak iẓuran-ik. Ay abrid ttun medden, yemɣi-d leḥcic di later-ik. Wellah ar d iwehman ass-a. Azul fell-awen, azul fell-akent, anṣuf yes-kent, anṣuf yes-wen ar Yufeg-aɣ uqermud tis sebɛa. Tanemmirt, neṭṭef-d asiwel-nwen, neṭṭef-d les messages-nwen, tanemmirt-nwen. Ad nsellem en particulier ɣef yiwen n umeddakel i ɣ-ittnezzihen di temdint n Larebɛa n At Yiraten, wagi isem-is Amaziɣ Mesɛudi, nettsellim fell-ak aṭas, aṭas, akked twacult-inek. Voilà. Pardon. Sbeḥ sa! Ay, ay, ay. Isefqay. Wagi d winna-nni i d-igren tiɣri. Inna-k ilaq ad terrazim la Kabylie. Acu terraziḍ ay ḥbibi? Sefqamen-aɣ akk, tcettirem akk away, Ṛebbi lɛarabi, acu? Non, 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 d yaba i d-iffɣen ad manifestin msakit, ɛyan, parce que c'est trop cher, ɣayet akk ddunit. Ffɣen-d ad manifestin. La Ṛebbi lɛarabi wala hum yaḥzanun. D tafsut imaziɣen, et c'est tout. D tafsut izzayriyen, mačči imaziɣen. Twalam ara? Ula deg ubiṭun yemɣi-d yeḥcic. Acu? Sfeqɛem-aneɣ akk. Ma d wagi k-iqqaren je vais raser l'Algérie, neɣ je vais raser la Kabylie. Ay ḥbibi, t'as pas besoin ad terraziḍ rien du tout. Qui je suis déjà bien rasé tout le temps. Ana qad raser, y a pas de souci, hein, tu vois. Mais acu i qad terraziḍ, a jeune homme? Tacid di Langliz neɣ akken ǧa, ad tessawayeḍ i ɛesker, ad rrazin ccɛeb i d-ikkren ad manifesti xaṭer ɣaya tbagiṭ, ɣaya ubanan, ɣaya tibaṭaṭa. D yaf fell-ak. Nerrunsin-id fell-ak. Ak qqaren finalement aṭas i terraziḍ finalement zik. Ha, texdem-ik ddewya, tenɣiḍ acḥal tenɣiḍ, terwiḍ ɣer Langliz, tura tessawayeḍ-d bac ad nɣen ɣef yisem-ik. Ur neqqar ara rien du tout a sidi. Atan rrazi. Mais acu i qad terraziḍ keččini? Razi déjà ačamar-nni-inek, ačamar-nni yellan deg wallaɣ-ik, akked učamar-nni i yellan deg wul-ik. Tfehmeḍ-iyi-d? Ma nekkni on est bien, bien rasé, a sidi. Y a pas le feu, rien du tout. Ouais. Bon, ailleurs, ouais, c'est vrai. Ailleurs texyeḍ, terwi. Même nekkini ar ass-agi, sachez que fehmeɣ. Ouais. Aṭas i yeqqaren sérieux, mais nekkini, je pense, c'est très grave. Alors, tamsalt-agi n sérieux, ad tt-id-nwayi. Ad tsellem, ih. Alo, ad tsellem, ih. Azul fell-awen, azul fell-awen, anṣuf yes-wen, anṣuf yes-kent ihi syagi, srid si renvoyé sur la frontière. Amek i tetteddu tedwilt-agi, d ayen isehlen maḍi maḍi ay atmaten. Ihi nekkni meḥsub d ijernanisiten ur nesɛi ara lekwaɣeḍ. À chaque fois meḥsub nebɣa ad negzersi métier-nneɣ, neɣ ad nehder ɣef taluft, nekkni nruḥ ɣer srabes n laman-agi n Fransa, ad sen-nini belli nekkni ur nesɛi ara lekwaɣeḍ, u yerna tmurt-nni ansi akken i nebɣa ad nehder. Ça tombe bien, abrid-agi bɣiɣ ad hedreɣ si la Syrie ay atmaten, xedmeɣ la connerie iḍelli, ruḥeɣ ɣer srabes n laman n Fransa, nniɣ-as Nniɣ-as nekkini n temdint-agi la Syrie, ddmen-iyi, ceggɛen-iyi ar temdint-agi la Syrie, aql-i ci la frontière syrienne justement, aytmaten ur ad newwiḍ, ur nessefham akk acu yeḍran aytmaten, terwi ɣef berwi iḥaṣuy, ay bombat, les grenades aytmaten, ifeccaken, rriḥa lbaṛud, ur nefhim rien du tout, ur tban d tameɣra n nnbi aytmaten, neɣ d la fin du mois. Akka ur d-nniɣ aytmaten, ad tt-isellek Ṛebbi ɛla xir kan, parce que aytmaten terwi ɣef berwi, ur teɛqil Faḍma arkas-is aytmaten. I d-nniɣ mačči d argaz-is, parce que argaz-is acḥal ayagi i iruḥ, ma ban ɛlih xeṭṭa ɛber. Ma d gma-twen n Fransa aytmaten si temdint-agi n la Hollande, ad tfehmem belli d aṛumi i d-telha, ad k-iqqar tamdint-agi, taluft-agi n Sirya, meḥsub taluft-agi n Sirya ur teɛni ara pour lui, parce que k-iqqar wigad ay yettmettaten d aɛraben, wigad ara ineqqen d aɛraben, wigad ara yettnezzihen d aɛraben, ula d iɛeskaren i nceggeɛ meḥsub ad d-fdun d aɛraben aytmaten, neɣ d arraw n les immigrés. Akken teffeɣ iḥaṣuy nerbeḥ. Ma yella wwin-d tilelli meḥsub d asenǧaq n Fransa ay iṛefṛfen deg igenwan n ddunit merra. Ma yella ur d-uɣalen ara iɛeskar-agi neɣ xeṣren, ay atmaten, c'est un coup pour l'immigration, d les immigrés au moins, et c'est un coup pour le Front National. Ur s-d-teggri ara akk tkerḍiwt ara yeɛb meḥsub. Ma d gma-twen Ibaraka seg udrum n At Ubama aytmaten, yenna-k nekkini yeqqur uqerru, nekk ur steɛrifeɣ ara akk s ugad-agi, mačči d ugad-agi ay intimidin, iḥaṣu ugad-agi nekkini ad ten-rẓeɣ, iḥaṣu yeddem-d iɛeskar-is, yenna-yasen, efk-asen ttiɛad, yenna-yasen beccer-as-d, amdan-agi xas ma d izem ad t-wteɣ, wi ṭraman ad d-iqerreb, belli ad d-yemmir Poutine, neɣ ad d-ddu yid-s la Chine, akken teẓram s ay gan, yerna-ten di sin. Ma d l'ONU, akka twayem aytmaten, ur d as-d-ḥṣer akk i meɛna. Ur yeqqiṛ ur yeddid ur nɣin waman aytmaten, seg wass-nni ar ass-a, ayagi akk d isefra. Ihi, ur iqqers ugellid, ur d-nɣil Lalman. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, c'était un renvoyé sur la frontière n wass-agi, ma d un renvoyé pour la frontière uzekka aytmaten, ar asmi aɣ-ṭṭfen daɣenni, ṣaḥitu. Et voilà, c'était le renvoyé sur la frontière. Ayɣer? Parce que asmi xedmeɣ sketch-agi, ahat ur sɛiɣ ara lekwaɣeḍ, donc j'imagine ur nesɛi ara lekwaɣeḍ, mačči d Fransa i ɣ-yekksen lekwaɣeḍ, d tamurt-nneɣ i ɣ-d-iɣerqen am dagi. Aṭas n les journalistes ur nesɛi ara lekwaɣeḍ, aṭas n yijenyuren ur nesɛi ara lekwaɣeḍ, aṭas n wigad yesɛan deg uqerru ur nesɛi ara lekwaɣeḍ. Ad ẓren kan belli mačči d nekkni i yebɣan ad tt-necc, d tarwiya kan i d-nerwi aytmaten, tɣerqem-aneɣ-d, enfin, d atmaten, entre guillemets. Ɣerqem-aneɣ-d, axi ad nerwi-d ar dagi, mais voilà, ur nebɣi ara ad tt-necc, au contraire, nebɣa kan ad ndésamorcer la situation parce que la Syrie-agi, c'est vrai, c'est grave, texyeḍ, akken s-yenna, ur teɛqil Faḍma argaz-is. D acu i ɣ-ipussan akk ar sanc-agi daɣenni? Ha? Lewzir n lfaqaqir aytmaten yuɣal-d, yumayen-agi iɛeddan, il a fait des conneries, on l'a commenté, nerra-t-id ar Facebook, nesɛedda-t-id di la chaîne, mbeɛd yuɣal-aɣ-d ttmenasin, aɣ-d-ceggɛen, aɣ-d-regmen. Eh, pas de souci. On va enfoncer le clou, eh. Lewzir n lfaqaqir, Sellal. أخواتي وإخواني اللي هما تابع. Abruy. أخواتي وإخواني اللي هما تابع. أخواتي وإخواني اللي هما هو قوة الشعب الجزائري والتصدي للشبيبة الجزائرية. هذه الحقيقة اللي لازم لاحظناها اليوم. كان فيه نداءات تقريبا مجهولة من بعض أطراف مكلفين بمهمة. أرجو، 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 ḥbes kan dagi, dagi. إنه كان فيها نداءات مجهولة، على كل حال مهمة. مجهولة، c'est-à-dire ur ẓriɣ d anwa i d-yessawin, mais ils sont intéressants, les appels ils sont intéressants. مجهولة neɣ مهمة, a monsieur lfaqaqir, ur neẓri ara, aql teẓriḍ d acu tebɣiḍ. Yeɛreq-ak d anwa i d keččini, d anwa i d nekkni. لمحاولة زعزعة الجزائر. هذه الحقيقة. لأن من جانب الاقتصادي، حقيقة احنا في وضع اقتصادي دقيق، وعندنا إمكانيات ومتحكمين في وضعنا. كذلك من جانب الاجتماعي في أرجع، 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 c'est bon، c'est bon، dagi, dagi. والله ما تعدى dagi. Acu qqaren bien, c'est-à-dire الجانب الاقتصادي، نهني ils sont bien. متحكمين في أوضاعهم. C'est-à-dire, ttselliken iqerray-nsen, ça va. Mais iqerray n ccɛeb. Ccɛeb, c'est-à-dire d arɣay neɣ ccɛeb lɛaḍim, neɣ ccɛeb azuran, akka am nekkni, monsieur Sellal. Ɣef wacu nebɣa ad d-hedreḍ, mačči ɣef lawḍaɛ-ik. Neẓra tesɛiḍ axxam di Paris, neẓra tesɛiḍ l'Algérie, neẓra. تعهدات والتزامات من طرف رئيس الجمهورية والحكومة الجزائرية باش تلبي كل حاجيات المواطنين، وما فيش تراجع تماما بالنسبة للجانب الاجتماعي ككل. أكثر من هذا، نعطيكم مثال بسيط وانتم عايشينه، لأن تقريبا انتم الطبقة المتوسطة. Arǧu, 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 arǧu. Nniɣ-as ntum عايشين تقريبا الطبقة الوسطى. Teddi kenwi tettɛicim, c'est-à-dire ukessar, تقريبا طبقة, qrib ad tawḍem la couche moyenne. C'est-à-dire, autrement dit, c'est des pauvres, d lfaqaqir, les vrais faqaqir. Ihedder umi, les journalistes de la télé. Ma yella ajournaliste de la télé qrib ad yili la couche moyenne, d acu-t uceɛbi wass-agi, monsieur Sellal? D acu-t uceɛbi wass-agi? احنا بالنسبة ل 2017 مبرمجين في السكن، ما يسمى ب l'AADL، 120 ألف سكن باش تعاود تنطلق غير في 2017. معناتها هذا فيه تواصل. فالشيء اللي الإيجابي نعاود نأكده مرة أخرى، ونغتنم الفرصة هذه باش نشكر بقوة الشباب، وبالأخص أخواتي وإخواني اللي هما يتبعوا الشبكات الاجتماعية. ما فيش Arǧu, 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 voilà. C'est-à-dire, de remercier les amis-ines akked les fans-ines sur Facebook. Wallah, t'as plus de popularité sur Facebook, ay uzir n lfaqaqir. Qqim kan di Facebook, acu k-yewwin ar ministère? Ha? Au lieu ad, asmi-s tura, ad ihder i ccab, ccab azuran neɣ ccab lɛaḍim akken s-qqaren, il remercie les amis-ines sur Facebook akked Twitter akked Facebook. C'est grave. Facebook Instagram. وتويتر وما تبقى، كان فيه رد قوي. كمياس. هذا يبقى داغن. يظهر لي الدرس اللي لازم نستخرجوه. لأن فيه محاولة زعزعة الاستقرار البلاد. هذه حقيقة. احنا يظنوا باللي الجزائر اللي يجي يمشيها، يظنوا باللي الربيع العربي، احنا هذا الربيع العربي ما نعرفه، ما يعرفنا. زعزعة الجزائر، الربيع العربي، ما نعرفه، ما يعرفنا. Bah oui, c'est normal. D amaziɣ. A monsieur Sellal, ma ur tefhimeḍ ara الربيع العربي, agi ugad ur t-nefhim ara, d tigrawliwin, yeɛni, i yexdem ccɛeb atunsi, par exemple, ccɛeb amaṣri, les Égyptiens, akked les Libyens. Xedmen une révolution. Mbeɛd récupéren-tt, neɣ ur tt-récupéren ara wiyaḍ di ḥaǧa nniḍen. La révolution, selon nekni, الربيع العربي-agi n Lezzayer, a monsieur Sellal, puisque yeqqar ما عندنا حتى علاقة معاه, y a pas de problème. Caɛin-aɣ-d kan, voilà, les intellectuels. Voilà, attan Tunes tɛedda, t'as réussi, Tunes. Aya, wagi, l'Égypte. Aya, l'Égypte. Ay, hop, l'Égypte, t'as réussi. Le tour n Lezzayer. Aya, Lezzayer, ay. Ay, nekk, ruḥ ay aɣyul, ya courage, ruḥ. Courage! Ruḥ! Neggez! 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 Ruḥ, ay aɣyul! Eh, finalement, wallah, atan di désamorcé. Atan ur tesɛi rien du tout. Finalement, d aɣyul-agi kun aḥeqqar. Ur tesɛi rien du tout, yewwi-d la révolution. Lewzir n lfaqaqir aḥeqqar bac. Ah, yemma, yemma, yemma. Ad nuɣal ar lewzir n lfaqaqir. Nkemmi, parce que il a pas fini. Lewzir n lfaqaqir, épisode 2. أخواتي وإخواني اللي هما يعني أخواتي وإخواني روح، tu vas y arriver. روح. روح. تابع. أخواتي وإخواني اللي هما روح، روح. ما عندنا حتى مشكل. احنا عن قريب راح نحتفل بيناير. أرجو. ما عنده حتى علاقة مع الربيع العربي. يقر bientôt نحتفلوا بيناير. Tafsut imaziɣen. Ad k-d-fkeɣ rendez-vous ttiɛad, a monsieur lewzir n lfaqaqir, rendez-vous le 20 avril, parce que le 20 avril daɣen ad tili tefsut imaziɣen, am chaque aseggas. Mais mačči ur nettruẓ ara, nekk ad d-neffeɣ kan les banderoles imaziɣen, ad nerẓ wala neknu, et cetera. Imir-nni daɣen ad d-tiniḍ nekkini mačči d amaziɣ daɣen. Ad d-tiniḍ daɣen tuɣaleḍ nekkini d Rrabiɛ Lɛarabi, neɣ tuɣaleḍ daɣen Constantine, la capitale de la culture arabe. Ilaq ad teẓreḍ, choisis ton camp. A monsieur le ministre, lfaqaqir. Kemmi ska. فيه استقرار في البلاد. هذا هو الشيء جد الإيجابي، هذا هو الشيء اللي زاد أعطانا قوة، أعطانا قوة للدولة الجزائرية باش تواصل في هذا الاتجاه لتحسين الأوضاع. ونعاود نأكد، قلتها ونكررها، عندنا إمكانيات والأرقام واضحة كل وضوح، ما فيش عمل آخر ما عدا نحتفل بيناير، لكن لابد كذلك يكون فيه ترشيد بالنسبة للنفقات تاعنا. أرجع، أرجع، أرجع. Ak-iqqar, bon, نحتفلوا بيناير، mais لازم يكون ترشيد في النفق. Ak-iqqar, c'est-à-dire, y a pas de problème, yennayer-agi ad t-nfiti, mais cwiya txemmem cwiya les économies, ma zik tettriviyem, cwiya ẓiḍ-aɣ tijira, neɣ amarguna, fahma? Problème mačči d yennayer, j'ai aucun problème, fitiɣ yennayer, mais problème d nnafaqat-nwen, voilà. Ččaɣ-as-in yuẓaḍ. Ruḥ kan a wzir faqaqir. هذا هو الشيء المطلوب منا في الوقت الحالي. فنشكر جزيل الشكر مرة ثالثة ردود الفعل، لأن لاحظنا في بجاية مثال، عائلات جاو هما جابوا أولادهم إلى الشرطة، قال ولدي قام بعمل، ها هو الشيء اللي ارجع، ارجع، ارجع. Twalaḍ amek nesbiyiz, amek faqaqir, neɣ? Ak-iqqar usan-d, c'est-à-dire, twaciyin wwin-d arraw-nsen, axaṭer amek rẓan, acu rẓan amiṭru n Bǧaya, par exemple, neɣ téléphérique n Tizi Wezzu, neɣ ẓer akka, amek, ak-iqqar d imawlan-nsen i d-iwwin ar commissariat, ak-iqqar jujit-ten. Tu vois amek nesbiyiz, neɣ? Même ar cṭuṭ ḥanef-kan-id l'exemple. I keččini, i kunwi. Mi ma ad aɣ-d-tawim Cakib Xalil ad t-njuji. Awit-t-id, neɣ ẓran akk medden belli yuker. Awit-t-id ad t-njuji. Neɣ wiyaḍ, neɣ wiyaḍ. Wayeḍ ɛla leçon neɣ ay. كما يبين لك مستوى النضج السياسي في البلاد. والشيء اللي خلى Voilà, arǧu, arǧu, arǧu. Voilà. النضج السياسي, tin umi yeqqar zik Bouteflika, mazal ma ṭabec ǧnan-kum. Atan Sellal ak-iqqar النضج السياسي, ṭab ǧnan-nneɣ. Ih, i ar tugam sserḥem ihi. Iwak. Neɣ tura ṭab ǧnan-nneɣ, atan vide, wacu i t-iṭṭfen, ata. Ata, vide. Ṭab ǧnan-nneɣ, akersi vide. Awit-d tisura. Ay wzir faqaqir, kemmel. نامن نهائيا باللي الجزائر زعزعتها. ما تمشيش. Arǧu, arǧu, arǧu. Acu d-tenniḍ a monsieur le ministre? Semḥ-s mliḥ, ha? C'est grave ayen ka d-tenna. Semḥ-s mliḥ. Kemmel-as kan. زعزعتها. ما تمشيش. Arǧu, arǧu. Yenna-yak Lezzayer زعزعتها، ما تمشيش. Yefka-yas tiyita, jamais akk ad tekker. Je sais pas, monsieur le ministre, par exemple, ssneɣ cṭaḥ l'informatique, on va dire. Yukan ad taru démarrer Lezzayer s le mode sans échec. Est-ce que tyeḥu? ما تمشيش. عندنا شعب قوي، عندنا شبيبة كانت في المستوى، الشيء اللي لاحظناه كل مرة نعاود نكرسه في تويتر ولا كذا، شيء جد جد إيجابي. فالمفروض برك نواصل إن شاء الله في العمل هذا، وكذلك ما ننساش أن راجل المصالحة الرئيس بوتفليقة خلانا. أرجو، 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 أرجو. راجل المصالحة عبد العزيز بوتفليقة خلانا. Acu d-yeǧǧa? Yeǧǧa-ken neɣ yeǧǧa-yawen? Dans les deux cas, c'est un lapsus révélateur. Ma yeǧǧa-ken, ça veut dire n'est plus là. Ma yeǧǧa-yawen, ça veut dire iruḥ. Aniwer iruḥ? Ma teqqarem mazal-it? Ha? Ruḥ kan. شيء جد جد قوي. فاليوم نقدر نأكد بقوة كذلك، هذا هو الدرس الثاني، أن الشعب الجزائري صلحنا ما بين بعضنا بعض، فيه تجاوب. شفتوا كل منظمات الاقتصادية، بالأخص الاتحاد التجار والاتحاد وعدة أحزاب كذلك، سواء يمينية سواء يسارية، اللي تجاوبت وكانت في المستوى المطلوب. وأنا على يقين أن هذا الدرس نعتبره درس إيجابي ويزيد يدفعنا باش نخدم أكثر، باش يكون Semḥ-iyi kan dagi. C'est-à-dire, nekk akk dinna, les conneries akk dinna, les convaincus de sa connerie, ak-qqar, ncallah, ad nkemmel ɣef la voie. Ata uɣben. Xaṭer akk win iẓra belli yessexṣar, ad iḥbes les conneries-ines, neɣ ad as-iṣeggem. Mais il est convaincu belli il est sur la bonne voie, ad yettkemmil. Ruḥ kan, kemmel-as kan. في مستوى ثقة الشعب الجزائري وفي مستوى ثقة رئيس الجمهورية. هذا هو الشيء اللي يخلينا اليوم نامن باستقرار البلاد وبتطور البلاد، وإن شاء الله، إن شاء الله في 2019، إذا كان النظرة الاقتصادية والاستشرافية اللي ماشيين فيها، ستكون في المستوى، نكونوا دولة اقتصادية ناشئة إن شاء الله. En 2019, ad yuɣal c'est un pays développé. Mačči en voie de développement. Développé. Yuma qɛed en 2020, en 2 jours, yerbeḥ-d aseggas. Yewzir lbaṭaṭa, lbaṭaṭa, il n'arrive pas à exporter. Voilà, dans 2 ans, il est convaincu de ses conneries. Voilà, amek ur k-yettaf gar uqermud? Amek ur d aɣ-yettaf gar uqermud? Il n'est pas le seul, de toute façon. Il n'est pas le seul, hein. Même les autres ministres, je ne sais pas, j'ai pris la liste parce que la liste est longue. La liste est longue, donc j'ai pris le... Bien sûr. Qqaren-ak axaṭer à chaque fois, c'est-à-dire la main étrangère. La fameuse main étrangère. C'est-à-dire ce n'est jamais eux. Mačči d nitni. I baṭaṭa tewweḍ 200,000, mačči d nitni. D la main étrangère. Eh ben, ma ulac uɣilif yeɛni, nezmer ad nwali, parce qu'il y a pas que la main étrangère. Yiwen ma iruḥ ɣer Fransa, par exemple, neɣ ɣer Amarikan, neɣ ad yeǧǧ tamurt, mačči siwa la main, yettawi même iḍarren-is. Yella le pied étranger, par exemple, pourquoi pas le pied étranger? Ad nwali le pied étranger, par exemple. Aya, le pied étranger. Voilà. Wagi d Riyad Mahrez. C'est un Algérien. Ilul di Fransa. Iɛba di Langliz. Vous voyez. Mais yeǧǧa Fransa, yeǧǧa Langliz, il a choisi l'équipe nationale algérienne. Hein? Tettwalim yeɛba dagi, il a été élu meilleur joueur en Angleterre et meilleur joueur africain, ballon d'or africain. Fehmem-iyi-d. Isem-is Riyad Mahrez. Hein? Nekkini, un pied étranger, la main étrangère, am tagi, je la veux bien, bien sûr. En plus, isem-is Mahrez. Allah yaḥrez. Allah yaḥrez la main étrangère, am tagi. Bah oui. Iɛba yiwet temdint qqaren-as Leicester. Neɣ Allah yester. Bah oui. Ay axir wigad-agi tura, neɣ la main étrangère-agi-nsen. Hein? Bah oui. Eh ben, il n'est pas le seul de toute façon, hein. Même nekkni nesɛa yiwen. Muqel, muqel. C'est de l'art. C'est de l'art. Tura yeɛba am akken wen-d-nniɣ, j'aimerais bien ad yili, par exemple, les pieds, neɣ les mains étrangères, am tigad-agi, anṣuf yes-sent. Bien sûr, il a été récompensé. Il n'y a pas que lui, même Hafid Daraji, ɣerqen si télévision, neɣ pusan-t ma iruḥ si télévision, tura yuɣal daɣen yewwi-yasen-d taqbuct n ddheb, neɣ je ne sais pas, meilleur commentateur au monde arabe, neɣ quelque chose, en Afrique, neɣ je ne sais pas où, au monde arabe, waqila. Bien sûr, même nekkni wezil faqaqir-nneɣ, iɛba ara yetturar ccir, mais yetturar autre chose, hein? Ad nesɛeddi un gars, yeɛni, il est toujours hors jeu, hein? La main d'or. Mačči d tagi, tinna avant. C'est-à-dire la vidéo uqbel ad d-yawi la main d'or-agi. Tagi tesɛedda-tt-id, la main d'or. Maɛlic, akka tettwalim ihi, lewzir n Faqaqir Abdelmalik Sellal, elle a été récompensée à son tour s micro d'or, neɣ abanan d'or. D micro d'or parce que il raconte que des bêtises, neɣ d abanan d'or parce que yewweḍ le prix ubanan, anda akken ur tessaweḍ ara le prix n les conneries-ines. Eh ben, il y a pas que le, akken qqaren, on n'a pas exporté que le joueur, mačči siwa imyuraren i nceggeɛ ɣer berra, nceggeɛ imusnawen, nceggeɛ wigad yeɣran, nceggeɛ wigad imaṣuten, par exemple. Bah oui. Il y a des maçons, la majorité n temdint n Paris, neɣ métro n Paris, par exemple, d Iqbayliyen i t-yebnan. Eh ben, même tamdint n Paris, ad nwali d anwi i tt-yebnan, le maçon kabyle à Paris. Ay axaẓan, ay axaẓan, yekfa leǧwaz, yekfa leǧwaz. Ay axaẓan, ay axaẓan, yekfa leǧwaz, yekfa. Oui, allô? Allô? Bonjour. Bonjour, monsieur le patron. Bonjour. T'es où là? Oui, je suis au boulot. Je suis au boulot. Dis-moi, à quelle heure que t'es arrivé ce matin? C'est 8 heures. 8 heures, comme d'habitude. C'est la galère, mon patron. Oui, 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 oui. Tu fais quoi là? Je suis sur le toit là. Oui, sur le toit. Qu'est-ce qu'il fait froid, qu'est-ce qu'il fait froid, mon patron. Tu peux pas imaginer. Il faut avancer un peu, hein. Ça avance, oui, ça avance, ça avance beaucoup. Et toi, tu avances? Ah, moi, j'arrive, hein. Tu es où? Tu arrives? Je suis à 200 mètres, là. À 200 mètres? Sexs, sexs. Abat waya. Anda la main étrangère, ay atmaten? Tagi c'est une vraie vidéo inu. On a fait les, akken qqaren, 13 métiers, 14 misères. 13 diplômes, 14 les misères. Nexdem la couverture, nexdem la maçonnerie, trisiti, le déménagement, la livraison, le jardinage, nexdem kullec. Axxam ad tɛicem di l'Angleterre, neɣ ad tɛicem di Fransa. Ur nesɛi ara ixxamen di Fransa, ur nesɛi ara ixxamen di l'Angleterre. Ata tettwam tammayect. Les intellectuels i d-ɣerqem si tmurt, par exemple, di tmurt n Fransa. Pendant ce temps-là, yewzir l'économie, neɣ je ne sais même pas d acu-t akk le ministre, même netta ur ma yeẓra d acu-t le ministère i yettjiri. Bref, d le ministre, nekk semmaɣ-as ministre de l'économie. Enfin, ministre, ministre. قانون المالية بريء كل البراءة من هذه الزيادة. أول حاجة الزيادات كانت بسيطة، ونعاودوا ونكرروا، ما عندها حتى علاقة. الحكومة ما دارت حتى زيادة لضرب المواطن. الدولة وعلى رأسها الرئيس راهم يحافظوا على القدرة الشرائية تاع المواطن. 1600 مليار دينار، يعني هذه المساهمة في المواد الاستهلاكية. يعني ما عندهم حتى علاقة، هذا شيء أطراف. يعني احنا إن شاء الله نتمنى ولا تزرع الفتنة ولا Arǧu, arǧu, ḥbes kan dagi, yeɛni, voilà. Atan aṭraf-nni zwar deg wawal. L'aṭraf-agi yebɣa ad d-yini d nekkni, d amaṣut kabyle, appareil-agi, neɣ d électricien, neɣ d déménageur, neɣ d ingénieur, ur nesɛi ara quoi, dagi. D ugag umi qqaren l'aṭraf, c'est-à-dire akken qqaren, yuker d wuccen, yettru d umeksa. Uɣalen nehni les victimes, nekkni, ccɛeb-agi d-ipusan à l'exil, neɣ ccɛeb meskin i d-iffɣen kan ad imanifesti ɣef le prix n tbagiṭ, neɣ tbuciṭ uyefki, as-qqaren la main étrangère. Attan la main étrangère, atan lewzir, atan ugaden. باش يعني الناس تكون تحافظ على بلادها. احنا رانا أحسن من عدة بلدان، الدول المجاورة ولا أوروبية. أرجو، أحسن أرجو. منهم في Bon. Lmujawira, zma tkumpareḍ ma ar Maroc, ar Tunes, encore, wallah, ma tewwiḍ-t-id. Mbeɛd أحسن من دول أوروبية. Keččini, s Lezzayer-agi-inek, i tesɛuḍ مع التقشف en 2017, s le prix lbanan yeswan 80 alef, tifeḍ Fransa neɣ tifeḍ l'Europe keččini, gad Rebbi a sidi. كل شيء، استقرار أمني. الشيء حتى انتم كصحفيين، حتى كمواطنين رانا عايشين أريحية، الحمد لله. يعني حافظوا على بلادهم، وكان حافظوا على بلادنا، حافظوا كاع على، لأننا لو كان لا قدر الله كش ماشي يصرى، راه كل الناس راح تدفع الثمن. أولا فيها تساؤلات كثيرة حول مصدر من ينادي لهذه الاحتجاجات. احنا نحذروا المواطنين سواء تاع بجاية ولا أي منطقة واحدة أخرى على المستوى الوطني من النداءات مجهول الهوية، لأن الأحزاب السياسية، النقابات، الجمعيات المهنية هي الكفيلة اللي تقدر تطرح الانشغالات بطريقة سلسة وسلمية. صح. وحنا نعرفوا بلي في بلادنا للأسف كاين مغامرين، كاين اللي يتربصوا، كاين اللي مولفين يصيدوا، نعم، في المياه العكرة. ثم أيضا هناك وسائل إعلام تريد أن تضخم من هكذا احتجاجات باش تدفع بلادنا إلى الفوضى، وحنا نعرفوا بلي بلادنا راهي مستهدفة. Et voilà. Wagi, ministre de la Commission des Finances et de l'Assemblée populaire, soi-disant populaire et nationale. Voilà, amezwaru-nni, ma d wagi, il est waqila député de Parti des Travailleurs. Voilà. Mbeɛd, yuɣal ccɛeb i d axṣim-is. Wagi isem-is waqila Taɛzibt, neɣ quelque chose, Taɛzibt, qui veut dire Yaɛzib, ur ifiɣ, ur iwaya, mais ak iqqar, voilà, المغامرات الأجنبية. Nekk la sen-d-répondiɣ s la vidéo-agi, justement, ccɛeb lɛaḍim, l'Algérie profonde, parce que ur tettɛicim ara, ur nettɛic ara di le même monde. Wallah. Nekkni tettarra-yaɣ tmara les Restos du Cœur, par exemple, di Fransa-agi. Croix Rouge. Mais di tmurt, anwa ara ruḥen? Ha? Ad azekka ccɛeb lɛaḍim, yeɛni yak. تاعي قيسي، ما نتوشيش البنان، نشري حاجة اللي قيسيش، نشري مندرين، نشري تشينة، حاجة تاع بنتي شرات زوج حبات جاوها ب30000 في الحانوت اللي قدامي. C'est vrai, il est excessif. أنا موالف نشريه، mais الشهر هذا ما شريتوش. J'ai un enfant, de temps en temps نشري له زوج ولا ثلاث حبات، mais je me permets pas de l'acheter. في المصطلح بزاف، 50000 الكيلو، ما الإنسان ما يقدرش ياكل، ما يقدرش ياكل. الشعب الجزائر فقير. فهمتي؟ عندنا ديك الشهرية minable اللي نخلصوا فيها، فقيرين حنايا. هما علاش راهم يزيدونا؟ ما على باليش علاش. اليوم تشينا برك ما يقدرش، كاين اللي ما يشريهاش، ما عندوش، الله غالب. واش يعطيو 2 فرانك للناس ويشري بنان ب 55000؟ والله يا بنتي كما اللي فات كما اللي جا، الغلا هو هو العزيزة. واللي عنده la retraite مليون و500 وين يوصلوا؟ الغلا هذا بزاف بزاف بزاف، لازم ينقصوا شوية. واحد père de famille ما يقدرش يعيش في هذا. والله غير يعني السعر راهو يعني بكثرة، غالي بزاف بزاف. كيما البنان، أنا شريته la dernière fois la 50000، نكذبش عليك. Surtout الفاكهة، الفاكهة راهي غالية بالبزاف. Eh ben voilà, atan ccɛeb lɛaḍim, l'Algérie profonde, d tagi d Lezzayer n ṣṣeḥ. Iwa, wagi mačči kan i d-yesnulfan, d yaba d isteqsan deg ubrid, voilà, atan acu d-répondin. Ma d tagi lbanan, qui je vais vous faire une révélation. Depuis 14 décembre 2001, ur ččiɣ ara banan. Pour une seule raison, pour une seule raison, en 14 décembre 2001. Ihi gma, fell-as yeɛfu Rebbi, yemmut le 14 décembre 2001, justement. Et ben, à l'époque, banan-agi kif kif, c'est pas donné. Ur ten-tett ara deg ussan n Rebbi. Asmi ay tettmettat la plaie d'estomac, une tumeur d'estomac, parce que teṭṭef-d une maladie di l'armée, service militaire, au lieu de soigner, ḍeggren-t-id ar tmurt, donc newweḍ ad kksen nekkni. Yemmut gar ifassen-iw, as-ččaɣ banan bessif, ad t-id-yettarra, parce que la plaie d'estomac. Depuis le 14 décembre 2001, ur ččiɣ ara banan. Vous imaginez, ccɛeb-agi kif kif, tessawḍem-t ara, mais xas icehwa-d abanan, ur t-itett ara, non seulement mačči ur s-d-ihwa ara, mais ur s-yezmir ara. Voilà. Akken s-inna winna, fell-as yeɛfu Rebbi, David, c'est un phénomène, pas un disfrens, yuma i iɛeddan, ini-as yennuɣ lɛeds mi nnejmaɛen deg restaurant yettefran d lewzir n lbaṭaṭa, lḥemmeẓ d mmi-s n Si Flan, deg uberdi ay seflan, d ccluc i s-yefkan lebla, yeggul ṛṛayes n llubyan, d lleft-nni ameqqran s ṭumac i yestenya, d aksum ad as-beddlen amkan, ad d-ggrin yeɣsan, tɛuhdem abazin yeswa, tara ɣlin-as iferran, d tiguza ay terfan, yuɣal umḍur d lfakya. Kun ixdeɛ Rebbi txedɛem-aneɣ. Buṣanan. Wagi d David Zeddak, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ad nuɣal aṭas n liwazirat i yellan yumayen-agi, armi d-ṭṭfeɣ la note, parce que mačči d yiwen, xwat les conneries. Wallah, la prochaine fois xedmeɣ 10 heures waqila, en direct n 10 heures. Bon, ad naweḍ ccɛeb lɛaḍim-agi, yiwen lewzir, ak-iqqar amek arami ccɛeb-agi, par exemple, ur yezmir ara ad d-yaɣ neɣ ad d-iqḍu neɣ ad isatisfi les besoins-ines simples, leḥwayeǧ, baṭaṭa, lmakya. Ayɣer, d'après lui, je ne sais pas, c'est-à-dire kan lewzir-nni, سي في القبائل انهم ما بناوش بلادهم. شوف، كاع المسؤولين اللي راهم في البلاد، واحد يقول لي رحت للبنكه وما عطاوناش البيروقراطيه وشي، قلت له يا البنكه معمره بالقبائل، علاه ما عاونوكش؟ المشكله نتاع القبائل انهم ما بناوش التنميه، ما عندهمش. علاش ما عندهمش؟ علاش ما عندهمش؟ لانهم يا استاذ يخلطوا. قال النظام مثلا يقول صافي، حبيت حبك تقول للقبائل ما تخلطوش. لا، ماشي ما تخلطوش، نقول لهم الا حبيتوا ديروا الشيتة ايجابيه باش تبنيو بلادكم. ارجع، ارجع، ارجع. Tura ma Iqbayliyen dawen truḥ neɣ? Ur iqqar d'abord txelṭem, tmélanjim trop. En plus, ma tebɣam ad taruysim, diru ccita. La brosse إيجابية. الشيتة إيجابية. Normal. اسمع، نقول لهم اسمع، ايه هذيك نتاع النيف، النيف طالع وتغنونت وكل شيء. ايت احمد دا حسين، 60 عام هو النيف طالع. ارجع، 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 ارجع. Ayt Ḥmed Dda Ḥusin, Allah yerḥmu, Ḥusin Ayt Ḥmed. Tewweḍ-d ccinni ad d-hedreḍ ɣef Ayt Ḥmed Dda Ḥusin. Nnif ṭaleɛ, zik, tura, yemmut d argaz, proposen-as même le poste de président de la République, yugi, yemmut d argaz, asmi yemmut ruḥen akk yergazen, Lezzayer kamel teqɛed ɣur-s. Keččini aql-ik ass-agi mazal-ik vivant, wacu k-igan ccan? Ur tesɛiḍ même pas le poste de ministère, tezzenzeḍ akk tamurt, ad teqqareḍ wwet ccita. Kun i k-d-proposen keččini, par exemple, un poste de ministre, je ne sais pas. اخرتها انا لله وانا اليه راجعون. واش دار سي احمد؟ سي ما دار والو. انا كنت نفضل ان الدا حسين الله يرحمه، ربي يرحمه. اسمع، يقعد في البلاد ويتحاور ويتعامل. اسمعني، لا، ما خلاوهش. تعرف علاش ما خلاوهش؟ انا دروك كانوا راح يقتلوه. كانوا راح يقتلوه. بوضياف مات. كانوا راح يقتلوه. وإلا كان ربي ارجع، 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 ارجع. Acu yeqqar, maɛlic, ad iqqim di tmurt ad t-nɣen. Voilà, Buḍyaf nɣan-t, maɛlic, mbeɛd nɣan-t, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Acu yeqqar, Rebbi li iqettel. Rebbi ur iqettel ara ya ḥbibi, Rebbi jamais ineqq. Rebbi yettak tudert, d yaba kam kenwi i tt-yettekksen. ربي هو اللي يقتل، والله واحد ما يقتلك. اذا خلينا هذا موضوع واحد اخر. انا تغنوت ما نتفقش معها نتاع القبائل، انا نقول لهم هذه التغنوت يعني سخروها في التنميه. انا نشيتي للدوله، باش نبني البلاد، لأن تيزي وزو متأخرة على تلمسان ب20 سنة، ومتأخرة على وهران ب20 سنة. تيزي وزو. علاش هذا التغنج تيجينا غير تيزي وزو بجاية؟ Wa ma Iqbayel, acu ixuṣṣen, a wen-iqqar, la Kabylie txuṣṣ-itt ccita. Wa d axxam-agi yellan deffir la photo-agi, comme par hasard tewweḍ-d seg ṣṣbeḥ teddewwir. Wa, truḥ tura. Yiwet taddart deg Uɣrib, la commune n Uɣrib. Donc, d taddart i d-ijemɛen, jemɛen-d idrimen parce que la une famille d igujilen, yemmut baba-tsen, fell-as yeɛfu Rebbi. Voilà. Tejmeɛ-d akk taddart, bnan-as axxam, fahmeḍ? Ur ceyyten ara bac akken ad d-awin axxam. Taddart bnan-as axxam. Iqbayel ur ttceyyiten ara. Izzayriyen kif kif ur ttceyyiten ara. Nnif u lexṣara-agi ɣur-neɣ i d-nuyfa, neɣ teẓriḍ, a lewzir n, eh ben oui, ur teẓriḍ ara. Ma ur teẓriḍ ara, l'Algérie profonde, pareil, yella yiwen qqaren-as le groupe n Taqacuft, iɣenna-yawen-d une chanson spéciale pour l'événement, atan ɣur-wen ihi, le groupe n Taqacuft. Ilmeẓyen atnan di lḥuma, swan lqahwa n Rruma, susmen-as i lḥukuma, ay salayen di ssuma. Jan atnan di lḥuma, swan lqahwa n Rruma, susmen-as i lḥukuma, ay salayen di ssuma. Ay d-smekta tagi, l'affaire c'est vrai, asmi nella di tmurt, u mazal tḍerru di tmurt, ma d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, d acu ara txedmeḍ di tmurt? Ad tesweḍ i lqahwa, ad tṣubbeḍ ar lqahwa, ad teddaɣ di lqahwa, ma yella wi d-yusan ad s-txellṣeḍ lqahwa, neɣ ma ifaq-ik toujours di lqahwa, en attendant ad teṭṭseḍ di lqahwa. Ɣef 12, ad teffɣeḍ si lqahwa, ad d-taɣeḍ tapuciṭ n lqahwa, ad tayeḍ s axxam, ad tfeṭreḍ, ad tesweḍ di lqahwa, ad d-tuɣaleḍ ama di lqahwa. Voilà. Ma yella terwiḍ, terwiḍ, neɣ ma ulac idammen-ik, c'est trop tard, uɣalen di lqahwa. Wagi d groupe n Taqacuft, yeɛni tzemrem ad t-suivim sur YouTube, mazal-iten ad d-suffɣen, 2017-agi, ad xedmen une tournée à travers l'Algérie, bien sûr. Ils demandent rien du tout, yekka-s lqahwa kan, ma bɣam ad txellṣem. Yeɛni acu d-mazal di tmurt-agi, aytmaten? Il y a une solution, c'est vrai, il y a des solutions. Ahat nḥewwes-d les politiciens, s isertiyen ur tt-id-nufi ara, amar lewzir lecɣal n Rebbi, axaṭer yella, il y a un ministère lecɣal n Rebbi. C'est comme si Rebbi, subḥanu akken qqaren, yeḥwaǧ un ministère. Lewzir lecɣal n Rebbi, acu yeqqar, la solution n tmurt, d acu-tt, ay lewzir lecɣal n Rebbi? في ظل ارتفاع الأسعار وغلاء المعيشة الذي يعرفه المجتمع الجزائري، دعا الأئمة وبعض المشايخ إلى ضرورة تسقيف وتخفيض المهور، قصد التخفيف على الشباب وتشجيعهم على إتمام نصف دينهم. في هذا السياق قال رئيس المجلس الإسلامي الأعلى أبو عبد الله غلام الله أن تسقيف المهور سيخدم مصلحة المجتمع، داعيا الجميع أن تكون شروط المهر مقبولة حتى لا تكون المهور عقبة لإتمام الزواج، مشيرا أن القرآن والسنة لم يحددا المهر. لم يحدد القرآن ولا السنة، لم تحدد المهر. Qqaren-ak Iqbayel, ma teɛkes jus azger. Tusma, ini ccɛeb waḥed-s ur t-yufi ara, acu yeqqar la solution d zzwaǧ. Ilaq ad tzewǧem, en plus ad tdemandem i tyawin neɣ i yergazen neɣ i twaciyin, c'est-à-dire yeqqar ad tcerḍem. Par exemple, ma zik tcerḍemt ddheb, tura ad tcerḍemt, je ne sais pas, juste kilo banane, neɣ kilo n tteffaḥ, neɣ d acekkaṛ n lbaṭaṭa. Ur cerrḍet ara aṭas parce que voilà, les jeunes bɣan ad zewǧen. Il y a pas de problème, a sidi, wallah, c'est un plaisir. Eh ben, c'est encourageant. Eh ben, ma tzewǧem a la jeunesse, ula d nekkini, je vais vous faire un cadeau. Mais ahat avant ad nefk un cadeau, cbi Rebbi, ma nettwali akka aytmaten, zik qqaren-ak, mazal ad d-iɣli yigenni fell-aɣ, neɣ ad d-wten yeẓra. Ha? Eh ben, je vous assure, aytmaten, ad d-wten yeẓra. Attan ɣur-wen la fin du monde. Tagi, c'est des images i d-newwi, bien sûr, di l'internet. Quelque part di la Turquie, iwet-d ugeffur deg yeẓra, akken qqaren, yeɛni, yessexḍa-aneɣ-d Rebbi, en quelque sorte, mazal-aneɣ d vivants. Avant la fin du monde, ay atmaten, c'est vrai, finalement, qqaren-ak zzawaǧ نصف الدين, eh ben, zewǧet. Quelles que soient les raisons, zewǧet. Après, mbeɛd, asma tesɛum dderya, anwa. Mais avant, zewǧem, yaqen les moyens. Y a pas de problème, le cortège sɣur-i, ay atmaten. Le cortège, voilà, sɣur-i. Ça, c'est donné. Axxam-agi yebda s uqerru, akamyun yebda s uqerru, yebda s kullec. Attan tmurt-a. Tamurt-a. Muqlet mliḥ akamyun-agi, muqlet mliḥ. Muqlet mliḥ akamyun-agi. Muqlet mliḥ akamyun. Yersa le casque quand même. Akka i s-teḍra tmurt-agi, ay atmaten. Yufeg-as uqermud, yufeg-as la benne, yufeg-as kullec. Et bien sûr, teḥwaǧem daɣen akken qqaren tameɣra, la salle des fêtes. C'est pareil. Sɣur-i, attan ɣur-wen ihi. Le cadeau de mariage. Titanic, tmaziɣt xeddmen kersi normal. Après, snulfan-d, yeɛni, les rois, les trônes, les rois. Tura snulfan-d Titanic, di tmurt. Muqlet mliḥ, ha? Ya Rebbi. Ikuya ibabur-agi n Titanic. Ijha yeqqum, ay atmaten, akken qqaren, ijha mliḥ, mliḥ. Ẓriɣ belli ahat ur tkunektim ara ɣer Facebook ass-agi, mačči d lebɣi-nwen, parce que ẓẓayet mliḥ la connexion di tmurt, et de plus en plus, surtout yumayen-agi, ma kan, enfin, malheureusement, ma kan yeḍra-d ciṭṭaḥ n ṭṭrad-agi, censuren-awen cwiya la connexion. Eh ben tura, nekkini ruḥeɣ ugmeɣ-awen-d kra les photos, kra, attan ɣur-wen ihi, Facetut. Azul fell-awen, anṣuf yes-wen, anṣuf yes-kent ar Facetut. Ah ouais, semmaɣ-d acebbub. C'est pas une coïncidence, hein. Non, c'est pas une coïncidence. Xedmeɣ ddwa-nni, zɛibaṭ, zreɛ yenbet. Xedmeɣ tin semman imɣi-d. Ah ouais. Devine c'est qui? Hein? Devine c'est qui? Devine c'est qui? Tessnem Leonardo da Vinci? Le fameux peintre Leonardo da Vinci yexdem un tableau qqaren-as la Joconde. Ar ass-agi werɛad i neẓri d anta-tt tameṭṭut-nni, c'est un mystère. Eh ben, même nekkni nesɛa Leonardo, devine c'est qui. Devine c'est qui i yellan deg tableau-agi, neɣ devine c'est qui i iḥekmen tamurt-agi. En tout cas, cbabi, c'est les mêmes cheveux, hein. Les mêmes cheveux, cbi Rebbi, hein? Ah, kan am akru. Acḥal akka d-iṭalli, yugi ad d-ikcem. Ah, kcem-d kan, neẓra belli d keččini i iḥekmen, ah. Neẓra wi k-d-yesnin tableau-nni. Là, tu dis n'importe quoi. Ah, kan a Saɛid Ulamara, ah. Iwa. Wagi d Sellal, wazir taqaccuf. Yuma i iɛeddan, ad k-iqqar belli ruḥeɣ s amarci, ufiɣ les prix ur yuyin ara. Ur tuminem ara. Ad s-teqqarem amek armi Monsieur Sellal iruḥ s amarci, eh ben, yefka-yawen-d la preuve à l'appui, non seulement iruḥ s amarci, mais yuɣal d axeḍḍar yeznuzu deg umarci. Eh ben oui. Voilà. Mais acu yeẓra ara bac ad d-isali tamurt? Au lieu ad izzenz, par exemple, les baṭaṭa s taqacuft-agi, ur yeẓri ara belli wagi d ikermus, ufan-d kra n leɛbad di Lqaṭar yettnuzu s l'équivalent n 2 millions. 2 imelyunen i kiyu. Ah, ay wzir n taqacuft, ma iwakken ad tesɛiḍ l'économie n tmurt, ikermus-agi ẓid la Kabylie, par exemple, ɣur-neɣ nekkni, d aẓerref i d-nettẓerrif seg-s. Ad d-truḥ ad tekkseḍ ikermus, ad tzenzeḍ 2 millions i kilu. Mačči si baṭaṭa ara tesɛiḍ l'économie n tmurt. Yaxi taqacuft, yaxi. Et voilà. Qqaren-ak, y a pas l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, neɣ y a pas l'arbre qu'il faut dans le trou qu'il faut. Tura tfehmemt-id, tura acu d-iwwin ttejra-agi ar dagi. Bu tiẓin neẓẓa-tt nekkni. Mi ɛeddan-d rran-as i gudru, tufa un appel d'air dagi, temɣi-d. Ara mačči d ifenyanen, ccɛeb d axeddam. Yuman d kenwi i ɣ-inɣan s taqacuft-agi-nwen. Acu nniḍen? Voilà, wagi meskin mačči d lǧehha i yejhey, mačči d imawlan-is i yeffalṭan fell-as, yumeɛna ur sɛin ara msakit s wacu ara s-d-aɣen ayefki bac akken ad yeṭṭes, uɣen-as-d yiwet n ccrab mi yesker ad ten-yeǧǧ tranquille. Mačči d lǧehha i yejhey. Wagi d abanan aytmaten, ufan-t 180 dinar. 180, 180 dinars, c'est 1% du SMIG. C'est-à-dire, s le SMIG-inek di tmurt, tzemreḍ ad d-taɣeḍ 10 kilos n banane, yekfa. Or que j'ai fait un calcul mental, dagi kan lina, dagi di Fransa, par exemple, le SMIG, tzemreḍ ad d-taɣeḍ waḥed 10, 12 iqenṭaren n lbanan. Minimum, 12 iqenṭaren-agi, vite fait kan. Ay uzin taqacu. Et voilà. Sinon, au lieu ad zenzen s kiyo, ad zenzen s les carats. Par exemple, truḥeḍ ɣer la bijouterie, ad s-tefk 18 carats lbanan. Akken i win, nezmer ad t-nečč. Mais autrement, c'est impossible. Ay uzin taqacuḍ. Voilà. Et pourtant, xedmen zeɛma les soldes. Dagi di tmurt-agi n Fransa, xedmen les soldes chaque fin d'année. Même di tmurt, ils ont adopté la même, soi-disant, politique. Xedmen taxfiḍat, c'est-à-dire les soldes. U markan uksawen 50%. Sauf que il manque le moins. Ixuṣ moins 50%. Ma ulac moins, ça veut dire d acu-t? Plus automatiquement, les mathématiques. Donc plus 50%. C'est-à-dire des soldes plus 50%. C'est-à-dire ad d-taɣeḍ ḥaǧa s les soldes à plus 50%. Siwa di tmurt n taqacuft. Siwa di tmurt n taqacuft i tzemreḍ ad d-tafeḍ wagi. Voilà, sinon même le prix de transport iṣubb-d, ur tezmirem ad teṭṭfem aṭaksi, kra d aɣyuy, tout simplement. Dagi, je suis tout à fait d'accord akked-s. Il faut s'adapter avec le temps, c'est ça. Voilà, bqa ɛla xir ay Aqbu, di tmurt-agi ifuk zzhu. Wagi meskin iban yeɛya di seksu, iban skantan seksu, acma acu yexdem, iddem-d lǧefna-is, tebra, tebra ma yawḍ ɣas di tmurt-agi. Iṭra s aḥerrag meskin. Akken nessaram afud igerrzen, ay Baḥan. Et voilà, akken teẓram, l'ANSEJ. Ugan i d-yewwin akk l'ANSEJ, l'emploi de jeunes, amek s-qqaren. Mbeɛd, wwin-d ikumya, wwin-d ifurguten et tout. Wagi, ur izmir ara ad irumbursi. Ur izmir ara ad irumbursi akridi-ines, yufa-d une astuce ack-itt. Yezzenz axxam-is, ay d-in manga yessired, neɣ anga yeṭṭes. Lavabo, dagi d-irécupéré. Donc, yezzenz axxam-is bac ad irumbursi akamyun-is. Eh ben voilà, lewzir n taqacuft. Et voilà, wagi daɣen kif kif, c'est un soudeur, ixdem l'emploi de jeunes, mais il n'arrive pas de rembourser pareil, et mais s-qqaren, il y a de lxariǧiya, la main étrangère, netta il a anticipé, yeẓra belli tamurt-nneɣ qurɛen-tt-id, ahat ur tt-ɛṭin ad ẓedmen fell-as, d'après ce ɣ-d-sɛeddayen di tilivizyu, atan ixeddem yesyaḥ, s wacu iqabi luṭun-agi neɣ amek s-neqqaren akkagi, ḥalf n iṭun, amek s-qqaren uga-dagi. N'importe quoi. Et voilà, wagi kif kif l'emploi de jeunes, pareil. Zik yesɛa lavage, dégraissage. Tura, mais ça marche pas, yerra-tt l'élevage et graissage. Tura, normalement, iɣummen, il est bien graissé, ur yettɛeṭṭil ad d-yaweḍ ad t-nezzenz. Wagi qqaren-ak, yella yiwen yettḥemmi ad d-yeččar tiqerɛatin, wagi meskin yebɣa kan ad ividdi tiqerɛatin-agi n le sérum. Mais wac ijeɛbuben yettarran dagi, atan meskin yerfed iḍarren-is bac akkenni. Yella yiwen ad yerfed iḍarren-is, yella yiwen ad iwhem kan di tmurt-agi, d ayagi, ay wzir n taqacu. Voilà. Tura ugad-agi, yiwen yebɣa ad irumplasi ačeryuy, wayeḍ yebɣa ad irumplasi la poubelle, nekk bɣiɣ ad rumplasiɣ la poubelle i yellan sufella učeryuy. Voilà. Wagi d avolleyball. Le volleyball, le panier, le volleyball, mais ɣur-neɣ wagi d avolleyball, c'est-à-dire ma tesɛiḍ les balles, tzemreḍ ad tḍeggreḍ ɣer daxel, di basket, basket, tzemreḍ ad tḍeggreḍ ɣer daxel, ma d ayen nniḍen, c'est par terre, parce que tettwam ar akka yiwen am nekki, ur zmireɣ ad ḍeggreɣ ar dagi. Voilà. Bienvenue ar tmurt n taqacuft. Qqaren-ak s teqbaylit, izgaren di ssuq, yerba ubeheggan. Iba wagi kif kif. La piscine, mazal-itt di ssuq, ur ɛad tt-ibni, ur ɛad tt-iɣaz, aṭubugu ihedda, ihegga-t-id. Ma mačči d tamurt n taqacuft-agi, d acu-tt? Rnut-as-d tayeḍ. Voilà. Wagi, issa-d uqbel ad inaddem. Voilà. Par exemple, aṭubugu, yeẓra belli yuɣ-it-id, issa-yas-d, issa-d di l'autoroute uqbel ad inaddem. Bonne chance, hein. L'atterrissage-agi qui va être dur, mais bonne chance a mmi-s n tmurt. Voilà, tura on se demande anwa i d-izwaren, zik qqaren-ak anwa i d-izwaren, ma d tamellalt neɣ d tayaziḍt, dans ce cas-là, d anwa i d-izwaren, ma d takeṛṛust-agi neɣ d igudru-agi. Taqacuft. Qqaren-ak la conduite accompagnée, neɣ le site, amek s-qqaren, le covoiturage, le covoiturage, tamurt-agi n Fransa, c'est-à-dire wigad-ak yesɛan tikerwas, au lieu ad ruḥen akk s rebɛa tkerwas s axeddim, Ad ruḥen s yiwet tkerrust, mbeɛd tlata-nni nniḍen ad contribuyen, ad t-ɛawnen di lgazwal, u ad t-ɛawnen di le péage ma yella. Mais même di tmurt-agi-nneɣ, atan ufan-d kif kif le covoiturage, ce qui a, acufur-nni iga s tkerrust-is. Ah, yemmi lefḍan, f lǧal-im ad tekksen waman, ah, aṭas i kem-ɣunfan, mačči d win tebɣiḍ i d am-yuran, ah, yemmi lefḍan, f lǧal-im ad tekksen waman, ah, aṭas i kem-iɣunfan, mačči d win tebɣiḍ i d am-yuran. Iɛǧeb-awen les paroles, musique d ayla wagi? Non, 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 mačči les paroles, musique d ayla-inu, awen-d-awiɣ exactement, d ayla-inu, d ayla-inu, les paroles-agi mačči inu. Ihi, anṣuf yis-s gma-tneɣ Jigurta Segni, un très bon poète. Azul fell-ak a Jigurta Segni, anṣuf yis-k, tura ma yeɛǧeb-ak ukersi-agi, atan ɣur-k kan tirdi, ak-qqaren. Déjà, xedmeɣ snat tvidyutin sur YouTube, ak-qqaren la main étrangère, ça fait, wallah ma qqimeɣ. Azul fell-ak a Jigurta Segni. Azul fell-ak a Mikmik, azul akk wigi i d-yettwalin tadwilt-agi-inek. Amek i tettiliḍ? Aql-aɣ ça va, ça va, yuf-aɣ ciṭ uqermud, mais c'est pas grave. C'est un plaisir. Tranquille, tranquille. Tranquille, bon, la chanson-agi d-wwiɣ, bien sûr, c'est une parodie, mais Mimezran, les vraies paroles, la chanson Mimezran, Mohamed Alaoua, Jigurta Segni i t-ixedmen, entre autres. Zeɛma ad nadder Mohamed Alaoua, par exemple, isem-is, Amiruc Budisa, Xendric, anwa nniḍen, Kalun, Ǧamal Kalun, neɣ cwiya, u mazal Ɛmer Xuǧa Xifa, u mazal aṭas, yeɛni. Mais yuma-agi, enfin, waḥed 2 neɣ 3 ans, tjebdeḍ iman-ik si tmedyazt, amek armi, yeɛni? Yeɛni, wallah, ara, seg wakken daɣ yuf uqermud, justement. Rriɣ-t-id. Seg wakken daɣ yuf uqermud, voilà, isem-is, beɛd la situation deg wadeg i nella, et tout ça, mais waya-k neǧǧa ciṭṭaḥ i iman-nneɣ. C'est normal, ouais. Mais terriḍ-aɣ-d ɛla kulli ḥal, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt. Jigurta Segni, ad twam yerbeḥ au moins acḥal n warrazen, les concours de poésie à l'échelle nationale et régionale. Acḥal les concours? Bon, ur cfiɣ ara acḥal, mais exact. Aṭas. À peu près waḥed 5 à 6 fois, à peu près, partout. 5 à 6 fois. Di Bgayet, di Tizi Uzzu, di Alger. International, régional, et wilaya, lakin sinna. Bon, aṭas ay yeḥbes waḥed 2 ans-agi, ruḥ ḥewseɣ-t-id quelque part di la Picardie, ad teslim ɣef la Picardie, zeɛma ad teslimeḍ ɣef twacult-ik, bien sûr. Teslimeɣ fell-asen, bien sûr, isem-is, teslimeɣ ɣef, surtout ɣef tmurt, twacult yellan di tmurt. Ouais, wigi ad nẓerr, ouais. Wigi ad nẓerr, exactement, sin azul fell-awen i merra. Ncedha-ken. C'est un plaisir. Donc, nniɣ-as, sfehmeɣ-as-d à peu près le concept de l'émission-agi, ixdem-iyi-d yiwen usefru ɣef l'émission-agi, atan ɣur-k ihi, asawaḍ ɣur-k. D acu-t ugejdur-agi? D acu-t ugejdur-agi, am wakken i s-yenna winna? Ad isbeɛlul ineggi, ihedder ur d-iqqar kra, ur iqebbel ur yettagi, ur ileḥḥu ur yettmurud, ur ad as-yufi uqermud. Ḥettmen-ak ad d-addam kan seg wakken i tebɣiḍ aṭas. Ɣef ceryul i d ak-tekkan, mi d-teḍḥiḍ gar imurḍas, d aglim i yesburen iɣsan. Tarwiḥt-ik tettenfufud, ad as-yettafeg uqermud. Asmi akken i k-id-tṣaḥ texriṭ, i neẓra terwi texleḍ. Ayen akk i d-tejmeɛ teččiḍ, tura la d-testeqsayeḍ amek yettili wegdud. Amek yettili wegdud? Atan yufeg-as uqermud. Ad ak-ṭṭfeɣ tituḥ. Hudd fares deg wussan-ik. Sneɛt-as i gma-k amecṭuḥ, azekka ad yeṭṭef amkan-ik. Xas yessen ad yaker ciṭuḥ. Mel-as ad yesɛu nnufud. Neɣ ad s-ssifgen aqermud. Ssifgen aqermud. Tekksem-as i tmurt zzin. Teḍlam-as ticraḍ n ddel. Am kečč am wid i k-yezzin, i tugim fell-aɣ ad tbeddel. Di ṣṣeḥra wid yettɣizin. A Rebbi, efk-asen-d ṛṛɛud, ad asen-issifeg aqermud. C'est un plaisir. Voilà, wagi, ma di l'émission. Kif, iḍelli s demande, atan ixdem-it-id, voilà, ḥerṣeɣ-t, yeɛni, voilà. L'inspiration n leɛca-agi tagi. C'est un plaisir. Ma llan akkagi xas rnu-yaneɣ-d. Ala kan tewwiḍ-d dinna, parce que yuma-agi t-id-rriɣ zik, kullec deg uqerru. Exactement. Bon, wagi d ayen d aqdim, llan wigi d yis-yeslan, même wwiɣ-as arraz deg yiwen lweqt akkenni. Bon, ad t-hduɣ akk wigi d aɣ-d-iswanin. Di lxaṭer-nwen, ihi. Di lxaṭer n leḥbab, di lxaṭer s kra n wid ɣ-d-ittwalin. Wagi isem-is Amdan. Amdan-agi d asefru i d-xedmeɣ ɣef wayen akk i iḍerrun akk di le monde, akkagi ass-a n wussan mi ara tettwaliḍ acḥal lmut i yellan, acḥal lehlakat i yellan, acḥal. Voilà, donc, xerṣum d ciṭ-agi, d ayagi umi nezmer ad t-nexdem, isem-is Amdan. Oui. Sliɣ-as mi d-yessawel, lemmer laẓ ad as-t-kksen, wten-t-id s rrṣaṣ wakli. Caméra 2, ma bɣiḍ ad k-d-walin. D'accord. Voilà. Sliɣ-as mi d-yessawel, amar laẓ ad as-t-kksen, wten-t-id s rrṣaṣ wakli. Wagi d amedya umaḍal, yal tama deg-s terwi, i tlisa n lmut tḍal, s kra n win d-tufa tawi. Ur kkat deg iɣersiwen, ur qqar wa itett wayeḍ, aɣersiw amdan yiwen, sikked di tmura ttamneḍ. Sliɣ-as mi d-yessawel i warrac akken ad mmten, gar tecḍaḍ ad yeddari. Yeḥkem d aqerru n wegdud, la yessexdam di lɣaci. Ccɣel-is ala lbaṛud, yettɛemmir yes lfuci. Ur yelli d iɣersiwen i yebɣa ad d-iṣegged, aɣersiw amdan yiwen, sikked win yenɣa ad tamneḍ. Sliɣ-as mi d-yessawel, ttɛebga-s ad as-tt-kksen asawen mi t-yettali. D bab-is i t-yezzenzen, iɣḍel-it deg yir afus. Ɛebban-as ayen ẓẓayen almi t-ɣeḍlen d amurḍus. Ur yelli seg iɣersiwen, ɣer welɣem ḥader ad txemmemeḍ. Aɣersiw amdan yiwen, ssukked-it ɣer wudem ad tamneḍ. Sliɣ-as mi d-yessawel, yelluẓ, yugad ad t-ččen di lqaɛa am akken yeɣli. Akal-is yecba ibekki, ur ad as-d-yefk acemma, la taḍuṭ, la ayefki, ur t-infiɛ usiwel a gma. Ur t-ččin iɣersiwen, ay amdan ḥader ad twehmeḍ, aɣersiw amdan yiwen, mi t-yečča umdan tamneḍ. Tagi d tidet-ik ay amdan, karuh, ṭṭrad d ccḥani. Ẓriɣ ula d nekk d amdan, d acu lemmer am nekkini. Lemmer am nekk, lmut am tura tettili, si laẓ yiwen ur yettmettat. Lemmer am nekk, ad awen-fkeɣ tilelli, ad sseɣrusuɣ di snesnat, mačči d nekk, d amdan akka am nekkini, yeggullen ur d-tban tafat. Tanemmirt-nwen. Franchement, chapeau. Tanemmirt-ik. Zeɛma txedmeḍ la photo akked-k. Ah, la txedmeḍ la photo. Allez, ad tt-partagiɣ. Ad tt-partagiɣ sur Facebook. Ah, atta. Allez. Tanemmirt. C'est un plaisir. Jigurṭ asegni, ay imedyazen neɣ les chanteurs yebɣan ad tessufɣem tikasiḍin, ur yettarum n'importe quoi, zeɛma ad contactim les poètes. Tanemmirt imi d-tusiḍ. Tanemmirt, nessaram-ak, akken qqaren, ula d nekk, laman, ula d nekk ssarameɣ, ma yebɣa Rebbi. Nezmer ad tt-id-nernu cinq akked-k. Tanemmirt imi d-teqqimem yid-neɣ ass-agi. Aṭas n les messages ad d-nettaṭṭaf di Facebook, si tuddar merra n Leqbayel. Nefreḥ aṭas, aṭas. Ça nous encourage. Fell-awen i d aɣ-yufeg uqermud aussi. Qqimet di hna d lxir. War timlilit. War timlilit. Ciao. Merci. Anwa la télécommande? Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, tasa-s ur yeɛya, tecceḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt, aneggaru deg-wen ad yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraga i d as-yetteǧǧa, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, iruḥ yettmerra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu tura. d-teqqim bu tmeẓẓuɣt. Zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqendurt. Aɛjur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i stut, di lkunt nfeɛ-is, bukki lɛebd d apilut.